That's gone on in years gone by. Do you think it'll be the day of redemption as well? We'll be trying our best anyway, Micheál. Look, it's nice. We aimed for this since the start of last year to get here again. So we're here again, but it's one more game. But nobody can get away from the suppose, the shadow of history. Has that been much talked about in the week leading up to today's game? We really can't do much about it, Micheál. Today is today. That's it. All we can do is try and stay in the present. Like, it's gone now. We'll learn from it and move on. Like. The experienced players, I'm sure, would have had a couple of things to say at training during the week about taking the day. It's only 60 minutes. It might never come around again. Who knows? So how do you get your players prepped so that they give absolutely everything they have? I suppose our whole year has been on our own performance, and we analyse our own performance and the opposition. So it's just going to be performance today. Now it's going to be a lottery with the weather. Like, it's a hurricane here today. No, they're very focused. Do you know what I mean? We've kept it simple. Keep it simple. Would your preference be to use the wind in the first half if you can? We'll wait till the toss. So Gaillimh atá i gceannas ar Cuala le 2 bhliain anuas. Sin Mattie Kenny, fear gan Híl well an cheist mhór inniu is dócha ná an é seo lá na cinniúna d'Abhallort Bealach. Cheithre chluiche ceannais caillte ag lear na himreoirí seo, rud a dh'fhágann mórán taithí acu, áfach. An t-aonad cosanta docht daingean gan ach 4 pointe géillte le trí chluiche anuas acu agus baint nach beag ag Keith Rossiter agus ag Sean Murphy leis an méid sin. Ina theannta san déanfaidh an captaen Barry Keogh agus an seanfhondúir Paul Roach tástáil mhaith ar dhintiúirí thosaithe Chuala. I lár na páirce tá David Redmond ag imirt go diail ar fad fé láthair, Michael Jacob taobh leis ansan, an t-aon athrú ón gcluiche deireanach. B'fhéidir na tosaithe sé Des Maiden is mó atá scóráil ón imirt, agus seans go mbeidh Rory Jacob in aice an chúil inniu toisc a dheartháir a bheith i lár na páirce. Cé go mbeidh uimhir 21 ar a dhrom ag Tomás Dunn, bhí sé siúd ag imirt an lá deireanach, agus foinse maith scóranna leis is ea Nicky Kerwin sa chúinne. Well, cé go raibh Cuala an-mhaith trí chéile sa chluiche leathcheannais eile, glacaim leis go mbeidh na cosantóirí níos cúramaí tráthnóna. Ghéilleadar 12 phointe ó phocanna saora sa chluiche san. Den seisear tá taispeántaisí Chian O'Callaghan is dócha ag seasamh amach go dtí seo, agus beidh mórán ag brath leis inniu ar John Sheenan agus é ag faire Des Maiden. Anois dhein Jake Malone an-jab ar fad ar Lester Ryan sa chluiche leathcheannais agus tugann a dhícheall san deis agus saoirse do Dhara O'Connell briseadh chun cinn mar thosaí breise. Sé Con O'Callaghan in áit Colm Sheenan an t-aon athrú inniu agus caithfidh Abhallort Bhealach a bheith cúramach le Colm Ó Cróinín, fear a bhfuil cumas agus neart ann a bheadh oiriúnach déarfá dos na Coilíneacha inniu. Mark Shute agus Sean Tracy na tosaithe contúirteacha ón imirt, David Tracy críonna as na pocanna saora, sé Oisín Goff, captaen na foirne. Agus David Hughes is an réiteoir inniu, fear Cheatharlach amuigh i lár na páirce leis an mbeirt chaptaen. Agus siad is túisce ar an ionsaí agus tá sé faighte anseo ag Rory Jacob, mac cliathánach, deis luath acu, ceann a shocródh iad agus é faighte go hálainn ar fad ag Tommy Story agus nach é sin díreach a bhí ag teastáil uathu, scór luath agus mar a bhí á rá ag Diarmuid níos túisce, imirt bhreá thomhaiste ó thosach ansan acu. Agus mar a chíonn sibh an seastán thall ar fad lán go béal agus is deas an rud é sin chomh maith anseo i gCeatharlach an naoú an 10ú babhta an cluiche ceannais a bheith á imirt ar an bpáirc seo ait go leor. Sé Páirc Uí Mhórdha i bPort Laoise an nó Páirc Uí Nualláin an t-aon cheann is mó go bhfuil cluichí ceannais imeartha ann, ach pé scéal é, Abhallort Bealach agus tá atmaisféar an-mhaith anseo le brath láithreach ar an bpáirc seo agus Abhallort Bealach arís ag cruthú go maith. Botún aige Michael Jacob, faighte aige Colm Ó Cróinín. Ní páirc mhór leathan fhairsing í seo. Go mbeadh sé níos fusa ar na cosantóirí an spás a iamh. David Tracy, ní hé Tracy go deimhin féin ach an fear atá mar ionadaí déanach agus tá sé seolta thairis an trasnán laistigh den gcuaille ansan aige Con O'Callaghan, deartháir an lánchúlaí Cian. An-chúilín go deo ansin ó O'Callaghan ansin agus ceann an-thábhachtach agus iad ag imirt i gcoinne na gaoithe. Beidh sé deacair mórán scór a fháil i gcoinne na gaoithe, is é sin ceann an-thábhachtach dóibh. Sin dá socraithe síos agus an poc amach an-fhad ar fad, beirt tosaí istigh, deis anseo ar chúl ach tréan chosaint ar fad. Amach anseo Story arís. Tógfaidh sé an pointe an turas seo agus is maith ann an pointe ach an poc amach le cabhair na gaoithe ansan a cruthú. Nó na curaidh as Bleá Cliath agus Loch Garman a chéile a dh'imirt sa chluiche ceannais. Seo chugainn Dessie Maiden anois. Ceann san cite gairid agus ar dheis chomh maith céanna. Ar a stíl in ainneoin na gaoithe a bheith taobh thiar de. Ceann san seolta níos a chruinne is dóigh liom agus tá an bheart déanta. Sea, go deimhin, bhuail sé an ceann san mar a dúirt tú. Chéad duine curtha i gceist é Sheridan. Trasna go dtí an gCróiníneach anois ach arís blúirí deas gadaíochta thar n-ais aige Eoin Moore agus deis anseo agus é scaoilte chun siúil aige Paul Roche, an seanfhondúir anois arís ag titim istigh ach déanta go maith an turas seo aige Timlin. Bhuel bhí nó gur deineadh iarracht a bhlocáil ansan, Oisín Goff teacht isteach agus na cosa anois aige Darragh O'Connell b'fhéidir ach an turas seo scaoilte chun cinn, Cian de Bhaldraithe anois. Pas is ea é sin agus tá siúté bainte amach aige. Tacaíocht ó lár na páirce. Seán Treacy arís, Keith Rossiter sa bhearna baol air siúd ach faighte arís aige fear an chúinne. Lapaí, camáin, guaillí nach aon ní á n-úsáid aige Rossiter agus sé. Ach déanfaidh pointe an gnó anso óna dhriotháir más féidir sé David Treacy agus é sin déanta go deas aige. Le cheithre chluiche anuas tá 9 bpointe is 30 faighte ag an bhfear seo ach go bhfios dom gan ach 3 cinn díobh san tagtha ón imirt. Gan dabht ach taispeánann sé cé chomh cruinn is atá sé gan dabht ó na pocanna saora agus b'fhéidir gurb é sin an fáth is mó go bhfuil sé ann. Níl ach cúilín idir na foirne mar a dúras agus muid ag druidim. Agus é ag caint ansin leis an bainisteoir, b'fhéidir go bhfuil sé chun bogadh isteach sa lánlíne, b'fhéidir, ach tá gach scór tábhachtach ó thaobh Oulart sa chéad leath anseo. Seo chugainn Redmond agus agaidh anois, b'fhéidir gabháil chun cinn ach an fheadóg séidte arís agus, bhuel, cheapas go raibh an fheadóg séidte, b'fhéidir gur rud éigin eile a chuala, tá sé seolta thairis an trasnán aige Redmond. Sea, tá na cúilíní ag teacht anois uathu. Bhíodar ag súil le é seo a dhéanamh níos luaithe, b'fhéidir, ach ar aon nós, féach ar seo, seo Redmond isteach, uimhir 8 ansin, David Redmond, fear mór lár páirce dóibh, fear a bhfuil an-thionchar aige ar an bhfoireann de ghnáth. Ardchúilín uaidh. Sea, ach an deacracht atá aige Redmond anois ón bpoc amach, tá's aige ná beidh sé, caithfidh sé an liathróid a leanúint isteach sa líne lán tosaigh nó ní bheidh aon ghnó acu dó puinn ón bpoc amach ach tá dul dó an sliotar a bhuachtaint agus scaoilte chun siúil aige Seán Moran ach arís go leor cúlaithe ansan. Anois beirt istigh á fhéachaint ansan in airde leo agus seo deis aige Jacob! Ní hé ach Nicky Kirwan agus, bhuel, an ngeobhaidh siad deis eile chomh maith leis sin sa chéad leath? Bhí deis iontach ag Nicky Kirwan an babhta seo, chríochnaigh sé ar an talamh, bhris sé isteach go hálainn chuige agus féach ar seo, tháinig an cosantóir anuas air agus tháinig an cúl báire amach agus. Seo chugainn Mythen. Sleamhain, deacair an fear seo a cheansú, isteach i lár slí Storey agus arís an iomarca spáis á thabhairt don bhfear seo agus an tríú scór aige. Fad aige. Fachta aige O'Callaghan istigh chomh maith. Brú anseo anois ar na cúlaithe agus an iomarca coiscéimeanna a deir an moltóir. Cosaint thréan ansan. Sea, cosaint an-mhaith, caithfimid ardmholadh a thabhairt do chosantóirí Oulart ansan agus tá siad ag briseadh amach anseo anois ag iarraidh scór eile a fháil. Sea, tá formhór 9 neomat, beagán lena chois le dul go leath ama agus an moltóir ag braistint calaois ansan agus is amach a bheidh an sliotar so, an liathróid ard isteach, Pat, ní mór, bhuel, is dócha cúpla leathsheans, sin a bhfuil faighte acu dá bharra. Sea, cúpla leathsheansanna ceart go leor nuair a bhriseann sé síos. uathu ach tríd is tríd beidh siad, beidh siad níos fearr b'fhéidir é a oibriú amach beagáinín níos ísle. Anois tá ionadaí ag teacht chun páirce a dhealródh sé do Chuala ansan thall agus caithfidh sé fanacht neomat nó dhó eile b'fhéidir nó an bhfuil sé chun teacht isteach anois? Bhuel, mar a chíonn sibh tá Seán Moran chun an pháirc a dh'fhágaint agus ag teacht isteach in áit Colm Sheenan. Sna tosaithe a bhíonn sé siúd de ghnáth, mar sin beidh ar dhuine éigint dul siar agus sé Seán Treacy atá ag dul siar go dtí an líne leathchúil, a dhealródh sé. Suimiúil go maith. Téann Seán Treacy ag fánaíocht ó am go chéile agus uaireanta déanann sé an-chuid oibre don bhfoireann ansin freisin. An ghaoth ag teacht salach ar an iarracht san aige Cuala, Maighdean ag teacht isteach ach. An fód seasta níos fearr aige Cian de Bhaldraithe. Tógtha ar a shuaimhneas aige Seán Murphy aga aige féachaint cé atá ag gluaiseacht ach i gcuntais Dé na bhFlaitheas. Triúr ó Chuala ba chóngaraí don sliotar san agus é ag tuirlingt. Seo amach leo arís anois Cuala agus calaois déanach ansan ar. Cuid de ná mar a bhí tuillte acu b'fhéidir an lá faoi dheireadh ach rinne siad. Thóg siad gach buntáiste as na pocanna saora a fuair siad ar an lá. Anois an siúinéir, Nicky Kirwan, laistiar dá líne 5 mhéadar is 60 féinig ach a bhuachaill! Cruinn ceart! Ana-phointe! Ana-phointe go deo mar a dúirt tú ansin a Bhriain. Bhí sé sin i bhfad, i bhfad ón chúl. Chabhraigh an ghaoth go mór leis ach bhí sé cruinn go leor agus. Sé 2 cheann aige Kirwan os na pocanna saora chuir sé an chéad iarracht amú. D'fhágfadh so sé gcinn d'fharasbarr eatarthu agus an bhfuil sé sin buailte isteach aige? Ní dóigh liom go bhfuil. N'fheadar ansan teagmháil leis an gcuaille ach pé scéal é ar fóraoil. 7 gcinn, Pat. 7 gcinn mar a dúirt tú a Bhriain, tá siad an iomarca ach tarlaíonn rudaí mar sin ach caithfidís na, caithfidís cloí leis. Sea, agus an iascaire cruthanta sin an fear so Tracey ach mallacht an tráchtaire ar chlé agus ar fóraoil. Sea, ní dhearna sé teagmháil maith leis ar chor ar bith agus sin an rud a tháinig anuas air an babhta san. Anois, féach air sin, Oulart the Ballagh a leath dos na deiseanna scórála a bheag nach bhfuair tógtha acu cúl ar bith. Bhíodar ag súil le bearna i bhfad níos mó ná seo idir na foirne ag leath ama ach níor tharla sé. Sea, an méid sin, Rodney le 2 phointe géillte acu, aon cheann amháin ón imirt ach ag cosaint seachas ag dul ar an ionsaí gan dabht atá Cuala sa chéad leath ach seo chugainn Redmond agus tá fear cliathánach, Tomás Dunne, is fearr déanach ná go brách! Tá an cúl aimsithe sa chéad leath, abhar ceart misnigh dóibh ag dul isteach don mbriseadh. Sea, gan dabht, bhí sé ag teacht b'fhéidir le tamall is féidir a rá. Bhí cúpla leathdheiseanna acu roimhe seo ach fair play dóibh, chloígh siad leis an imirt. David Redmond istigh ansin, ardphas amach ansin do Tomás Dunne agus d'éirigh le Dunne é a chríochnú isteach sa líontán agus bhí géarghá leis an gceann seo agus tabharfaidh sé ardmhisneach dóibh agus iad ag dul isteach go dtí na seomra feistis anois. Beidh siad i bhfad níos sásta leo féin. An-dheas léirithe aige Dunne ansan chun an cúl a dh'aimsiú. Ag deireadh thiar ach tá Oulart the Ballagh tosnaithe an-mhaith sa tarna leath seo. Deis anseo anois ag Rory Jacob. Na guaillí oscailte aige, scuabtha isteach i dtreo an chúil. Cian O'Callaghan ag éirí in airde ach an briseadh faighte aige Kirwan. Uille fíorghéar aige Kirwan ach an sprioc aimsithe, an chéad scór acu sa tarna leath. Agus an chéad scór do Nicky Kirwan ón imirt freisin agus ní dóigh liom go mbeadh sé ceann níos tábhachtaí ná sin. Bhí sé thar a bheith tábhachtach d'Oulart. an scór nó dhó a fháil i ndiaidh leath ama agus tá siad tar éis é sin a dhéanamh agus anois tá 3 chúl idir na foirne, 9 gcúilín, sin suntasach go leor. Níl aon amhras fé sin, Colm Ó Cróinín fén sliotar ón bpoc amach ach Eoin Moore buailte suas fén gcliathán aige ach níl san tomhaiste foirfe go leor agus Ross Tierney. Anois an poc sleasa tógtha go maith ansan. Nicky Kirwan ag feitheamh le briseadh, sé Rory Jacob is dóigh liom, ní hé ach Gareth Sinnott atá tar éis an tseilbh a bhuachtaint. Amach cliathánach Dunne arís, fear an chúil agus tá pointe lena chois sin anois aige agus bearna maith mór oscailte anois acu. Gan dabht 10 gcúilín idir na foirne anois, sin cúilín eile, ceann amháin ó Nicky Kirwan cúpla nóiméad ó shin agus rinne Sinnott go maith chun an deis sin a chruthú do Tommy Dunne, Tomás Dunne ba cheart dom a rá, agus d'éirigh leis cúilín eile tábhachtach a scóráil ansin d'Oulart. Rud a bhfuil a ghaol leis titithe beagán anso sa tarna leath. Amach le Rossiter, ábhairín beag síbhialta ag dul fé dhéin an tsliotair sin seachas b'fhéidir bheith diongbháilte ar fad ar fad ach pé scéal é tá rudaí beaga dulta ina bhfabhar Tommy Storey. N'fheadar raibh sé i gceist aige ach chruthaigh sé seilbh go deas dá fhoireann is smeach deas den gcamán ansan ó Cróinín, 2 iarracht aige. Seilbh do bhuachtaint faighte aige Colm Sheenan agus bhí Darragh O'Connell éalaithe chun cinn ar an dtaobh thall den bpáirc an turas san ach séideadh an fheadóg. Sea, agus bhuel, b'fhéidir gurb é an rud is fearr do Chuala anois chun socrú síos ná cúilín a scóráil ón mbuille saor más féidir leo. B'fhéidir 2 neomat is 20 ó dh'aimsíodar scór agus tá dua curtha ar an maor istigh ag an iarracht san. Amach leo arís go lár páirce, Rory Jacob ag feitheamh le briseadh agus an t-ádh leis go bhfuair sé an briseadh. Cad a thiocfaidh as? Dunne fágtha istigh i mbéal an bháide agus Cian O'Callaghan curtha fé bhrú aige Maidan agus aige Tomás Dunne. Oisín Gough ag teacht isteach chomh maith céanna más aon chabhair é. Cian de Bhaldraithe leis ann ach sliotar fós le buachtaint agus é sin, bhuel, bhí David Redmond, déarfá go raibh ana-dheis aige. Ach is cinnte go bhfuil an ghaoth íslithe beagán. David Redmond amach go dtí Rory Jacob, taithí na mbliana acu siúd leis an gcontae. Gan an club a bhac. Ceansaithe go deas istigh. Deis ar scór aige Nicky Kirwan ach arís pas scaoilte amach aige Tommy Storey. Beirt á fhéachaint le Tommy, Darragh O'Connell an té is cóngaraí dhó ach babhta amháin eile. B'fhéidir gurb é seo rian an Chorcaígh, Frank Flannery le feiscint ar a gcuid imeartha, Michael Jacob anois. Arís trasna i dtreo Maidan. Sonc maith faighte aige siúd ansan ach tá an tseilbh buaite aige agus an liú ón slua thall. An-scór agus a leithéid de scór chun iad a ghríosadh. Sea, cad é mar phíosa imeartha ansin ó Oulart the Ballagh agus an chomhimirt idir na foirne agus an méid imreoirí a bhí páirteach sa ghluaiseacht sin agus an scil álainn a thaispeáin Des Mythen ansin ag an deireadh chun an sliotar a smachtú chomh tapaidh agus ansin an deis a chríochnú. Scaoilte isteach aige Jake Malone. Arís Rossiter ansan agus tionchar Keith Rossiter ar an gcluiche ag fás. Dé mar a théann sé ar aghaidh Seán Murphy anois. Murphy ar fheabhas sa chéad leath. Fanfaidh na cliatháin suas agus rith oráiste agus an ghaoth i seolta na nGarmanach anseo anois de Bhaldraithe, a cheann íslithe chun talún agus sin buille liobarnach ón mór is dóigh acu sa bhliain ina rabhadar sa chluiche ceannais go deireanach 1989, pocanna saora géillte, dosaen ceann. Ceann san buailte isteach agus é thairis an trasnán. An-scór aige Tracy ansan. An-scór go deo, ní raibh an ceann san éasca ar chor ar bith ach bhí rud éigin tuillte acu de bharr an chalaois ansin a rinne a rinne Eoin Moore agus tá siad tar éis cúilín tábhachtach eile a scóráil dóibh féin. Anois 3 chúl, 9 gcúilín idir na foirne. Sea agus gan tásc ná tuairisc ar Mark Shuter. Ar sliotar agus cúl a scóráil dóibh féin beidh cuma dhifriúil ar chúrsaí. Anois an ceann san íseal isteach i dtreo an chúil, an cúl báire ag éirí in airde agus tá sé imithe isteach sa chúl ansan. Botún is dócha aige Seán Brennan ach sin buille ana-throm buailte ar chleas Bhleá Cliath. Sea, gan dabht sin, sin cúl ana-chinniúnach go deo ansan. Tháinig sé isteach ansin ó bhuille saor ó Eoin Moore. Chuaigh an cúl báire in airde faoi mar a chonaic sibh ansin agus níor éirigh leis. Níor éirigh leis breith air agus b'in bun agus barr an scéil agus bhris sé síos go hálainn ansin do Gareth Sinnott agus d'éirigh leis é a chur thar an líne agus anois tá bearna mór idir na foirne, ceithre chúl idir na foirne. Buailte isteach go dtí lena bhróig aige Sinnott agus má bhí freagra ag teastáil riamh tá freagra ag teastáil anois ó Chuala anseo agus poc saor isteach arís. Tá na cúlaithe sásta pocanna saora a ghéilleadh. Éinní ach deis ar chúl. Sea, gan dabht. Níl aon dabht faoi sin. Tá siad ag cur ana-bhéim ar fad ar an gcosaint istigh ansin. In aon chor, anois, ceart go leor, gan aon chárta bronnta isteach anseo aige Tracy. Thairis an dtrasnán aige siúd, de réir a chéile. Cé go bhfuil siad ag imirt leis an ngaoth sa darna leath, níl. Cuala, isteach Mark Shuter tagtha amach go lár na páirce ach curtha dá bhuille ansan aige Des Mythen, fear beag ag fáilt an lámh in uachtar ar an bhfear mór. Ar deireadh thiar Seán Tracy ach siad san na naoscairí agus tá siad amuigh fén bpáirc, Tracy agus Shuter fós aige Tracy agus é éirithe ina sheasamh, ana-scór a bhuachaill. Ana-scór ar fad ar fad. Bhíomar a rá go raibh nár éirigh leo scór a fháil ón imirt ó thús an darna leath ach sin An-scór ar fad ansin ó Tracy chun inspioráid agus spreagadh de shaghas eicínt a thabhairt dóibh. Bearna 10 gcinn de phointí idir na foirne anois. An chumainn seo, an bhfuil sé in ann do agus don gcuid eile acu an bonn Laighean so a bhuachtaint. Arís David Tracy ag teacht isteach i dtír ar an mbotún agus lascálta aige Tracy thairis an dtrasnán. Tá an aiséirí fé lán tseoil. Tá gan dabht aiséirí, aiséirí anseo ó Chuala, 2 chúilín ón imirt agus iad tar éis teacht taobh istigh de nóiméad óna chéile agus tá gach, tá gach ceann acu cinniúnach agus tábhachtach agus anois. Agus John Sheehan agus David Tracy do Chuala, sin iad na cártaí buí bronnta go dtí seo. Ach ceann tábhachtach eile anois do Tracy agus tá san cruinn aige thairis an trasnán. Sin an cúigiú cúilín atá. Cruthóidh sé seo anois amhras in aigne na nGarmanach. Shuter tar éis difríocht a dhéanamh ó tháinig sé amach ach an ceann san buaite arís aige Roche. Tá, bhuel, an t-ádh leis, níl mór ná go raibh. Sar i bhfad agus is dóigh gurb é Denis Martin atá ag teacht isteach ach leanóimid an imirt agus tá an taoide ag iompó anseo buille ar bhuille. Sin é Michael Jacob agus buille. Caithfimid é sin a chinntiú anois. Tá Jacob fós ar an bpáirc. Idir an dá linn, Cuala ag teacht arís agus ceann eile fós. Deireadh Kirwan ag bualadh an chinn seo. Ar an chlog, beifear gan dabht ag cur neomat nó dhó ar a laghad leis an méid sin. Má chuimhníonn sibh ar an ngortú a tharla do Keith Rossiter ar an dtaobh thall den bpáirc ach tá san stiúrtha go deas idir na cuaillí. An chéad scór le tamall anois aige Oulart-The Ballagh. An chéad scór le tamall ach bhí an ceann sin thar a bheith tábhachtach arís chun an bearna. a choimeád ansin mar atá sé, thart ar 8, 8 gcúilín idir na foirne ansin. Faighte anso aige Colm Ó Cróinín agus Colm leis ciúin go maith sa tarna leath. Trasna na páirce fós acu. Buailte aige David Treacy agus tá's aige Dia go bhfuil an fear so ag déanamh a chion féin ar son na cúise. Sea, gan dabht tine ar chraiceann ar Treacy inniu, ceann eile ón imirt, an darna ceann faighte aige ón imirt. Sin é, sin é 7, 8, 8 gcúilín faighte ag an bhfear sin istigh sa chúinne agus gan scór faighte ag daoine cosúil le Siúté agus Colm Ó Cróinín go dtí seo ar aon nós agus níl ach, níl ach 8 nóiméad nó mar sin fanta. Sea, na hocht gcinn sa tarna leath faighte aige na Treacys, 7 gcinn aige David, ceann aige Seán. Gareth Sinnott anois arís amach anseo. Tommy Storey, n'fheadar tú fé scór a bhí sé, is dóigh liom gur pas a bhí ansan ach tá sé ar fóraoil pé scéal é. 7 neomat go leith le dul agus pé am a cuirfear leis an méid sin, bheifeá den dtuairim go mbeadh báide ag teastáilt ó Chuala. Tá siad go maith chun na cúil a dh'aimsiú, is eol dúinn an méid sin. Con O'Callaghan, Mark Schutte ar an dtaobh thall den gcearnóg ansan agus sin ceann eile fós agus ceann an-bhreá ar fad ón gcúinne thall. Cúilín, cúilín álainn ansin agus féach ar seo nuair a tháinig sé trasna chuige ansin. Ní raibh aon dabht ina, Con O'Callaghan, ba cheart, tá an ceart agat, ní raibh aon dabht ina aigne go raibh sé chun tabhairt faoi scór agus d'éirigh leis é sin a dhéanamh. Dhá chúl idir na foirne. Ionadaí ag teacht isteach d'Oulart an Bealach anseo, Peter Murphy agus Tomás Dunne ag fágaint na páirce. Bhuel. Dunne ag fágaint na páirce. Bhuel, idir dhá cheann na meá go pointe áirithe anois sa mhéid is go bhfuil an lámh in uachtar ag Cuala ach tá an bhearna i gcónaí ann. Dhá chúl glan anois ag scarúint na bhfoirne. Jake Malone ag déanamh go diail ar fad amach anseo agus tá Treacy á gcuntais Dé na bhFlaitheas. Ceann eile fós. Sea, tá siad ag críochnú go láidir, níl aon dabht faoi ach go gceapann siad go bhfuil deis acu chun an bhó a chur thar abhainn inniu agus bhíodar i gcruachás ceart tamaillín ó shin ach diaidh ar ndiaidh tá siad tar éis an bhearna a laghdú anois gan ach chúig chúilín idir na foirne. Bhí Frank Flannery ag caint liom roimis an gcluiche ar intinn na n-imreoirí. Dúirt sé go bhfuil sé tábhachtach ná beadh sé ag teastáil uathu rómhór agus go bhféadfaidís feidhmiú mar is gnách agus mar a bheadh ag teastáil, go háirithe ag an bpointe seo agus iad agus iad anois chun cinn agus bhí 12 phointe idir na foirne ar feadh scaithimh ach tá a mianach léirithe aige Cuala anseo. Botún ansan aige Seán Murphy, an t-ádh dearg leis go bhfuil fear laistiar de agus an méid sin déanta go maith ansan aige Sheridan. Amach go Eoin Moore. Darragh O'Connell ag teacht trasna chun é siúd a bhrú amach i dtreo an taobh líne ach tá Maiden bainte amach ansan istigh agus cé ná fuil aon tíogar mór sa bhfear so tá's aige Dia go bhfuil croí mór diamhair aige ach an babhta san cinnithe rófhada cheal tacaíochta. 5 neomat. Tá siad teanntaithe. in aice a gcúl fhéinig. Rory Jacob arís Sinnott ana-chliste agus tá na cosa fós aige Jacob buailte amach cliathánach aige siúd Eoin Moore anois tugtha fé scór agus tá an brat ardaithe istigh! B'in é a chinnteoidh é. Sea, gan dabht ard-scór ansin ó Eoin Moore. Ceann de na scóranna is tábhachtacha a fuair sé riamh, b'fhéidir, chun an bearna a fhágáil idir na foirne ansin. Na pointí anois a déarfainn. 2 neomat go leith le dul agus sé David Treacy a thógfaidh an ceann seo. Bhuel, níor ardaíodh é sin mar a bhí i gceist aige. Tá pointe ceart go leor ann. Sea, ceart go leor. Cúig chúilín anois idir na foirne. 2 nóiméad agus beagáinín breise leis fanta. Seán Murphy ar an talamh thíos ansin, leathchúlaí láir Oulart na Bhealach. Beidh siad ag guí chun an fheadóg a shéideadh anois ag an réiteoir. É sin a chloisteáil. Bhuel, cúpla neomat atá le dul aige Frank Flannery agus aige na chomhleacaithe agus. I gcónaí mar a bhí ó thosach ag lorg daoine a bheadh in ionad níosa bhfearr, David Redmond. Cuimhnigh ar an gcúl a fuair Tomás Dunne san 31 neomat den gcéad leath ansan agus 14 neomat isteach sa tarna leath an cúl aige Gareth Sinnott agus an chuma ar an scéal go mb'fhéidir go b'iad siúd na scóranna a scarfadh na foirne seo fé cheann scríbe séicín eatarthu anois le blianta fada. Ní raibh i ndán d'Oulart an Bealach ach gol agus gíoscán fiacal ach ar deireadh thiar, mair a chapaill agus gheobhair féar a deir siad, tá an chuma ar an scéal gur mb'fhéidir gur ag ceiliúradh a bheidís tráthnóna agus aithneoidh Cuala go maith gurbh fhearr go mór Oulart an Bealach tráthnóna. Cuirfidh siad go dtí Paul Roche. Tá tábhairne aige siúd, amach go mbeidh go leor dí á thabhairt saor in aisce aige do dhaoine ansan a déarfainn má thagann an fhoireann ann babhta éigneach i gcaitheamh na seachtaine seo. Ní mór ná go bhfuil an t-am istigh, tá cheithre neomat go leith imeartha ag an moltóir anso agus níl le déanamh anois ach an fhliúit a chur lena bhéal aige siúd ach níl sé sásta é a dhéanamh go fóill agus is fulaingt ceart é seo d'Oulart an Bealach ach nuair a thánn tú feitheamh 20 éigin bliain ó bhís sa chluiche ceannais den gcéad uair, ní faic é cúpla soicind eile agus is iad Oulart an Bealach curaithe Laighean sna camáin. Sin é Paul Roche go rabhas ag tagairt dó. N'fheadar an féidir a rá go mbíonn aon rud tuillte agat riamh sa spórt ach má bhí bua tuillte riamh ag cumann, is acu súd a bhí sé tuillte agus mar a dúrt cheana, nuair a buadh orthu 2 bhliain ó shin i gcoinne Raon Stua Laighean, is beag duine a cheap go dtiocfaidís thar n-ais as san, as an mbuille sin, ach tháinig Frank Flannery ina mbun agus bheifeá ag tabhairt creidiúint don lucht bainistíochta ach thar aon dream eile, iad súd amuigh ar an bpáirc a chreid síos go dtí sna bróga go raibh sé acu chun an t-aicsean a dhéanamh agus ar deireadh thiar tá sé déanta acu. Attempt, how does it feel? It's unbelievable. I didn't think we'd get here, to tell you the truth, and especially for me because I sat on the bench with Mark Landers and Liam Dunne for most of the time, and I'm just glad that I got time on the pitch, to be honest, because the last 3 years playing Leinster and sitting up in the stand, and that wasn't nice, and especially when you're losing. And I tell you, them lads, we were listening to media all week then, Cuala this, Cuala that, but we knew if we hurled, we'd beat Cuala. And thank God we done it. That was the real performance, wasn't it? I mean, what changed this year? Because you just looked so focused, attitude, hardened attitude compared to other years, I think. Well, I was just talking to one lads up on the bus and he said, we started back training the 29th of November. This time last year we done a fitness test up in Coolry and we must have trained 120 times since then, but just Frank is a great man because in training it doesn't suit the lads like me and Rory and the lads who want to play ball, but it compacted us more than the last few years. We wasn't as open as we were. We basically ground out a lot of results, but we knew if we could hurl, we'd beat any team in the country. All right, well, you have a celebration, but before you do, we want your fellow county man, Diarmuid Lyng, to present Laoch na hImeartha go Des Mythen anseo tráthnóna inniu. Comhghairdeas leis. Ah, bhí sé sin just, I mean, bíonn scéalta iontacha sa chomórtas seo agus táim cinnte go maith ag muintir Cuala dínn má thosaímid ag labhairt faoi lads Oulart an Bealach ar feadh tamall. Seo scéal a bhí ag teacht le blianta blianta fada nach bhfuil sé go hiontach ar deireadh Diarmuid go bhfuil an bhóchar ar abhainn acu. Yeah, in áiríre féachaint nuair táim tar éis a bheith ag imirt in aghaidh na lads seo, bheadh saghas gráin agam d'Oulart i ndiaidh an méid sin a chailliúint ach inniu aon iománaí ar chor ar bith, muintir Chumann Lúthchleas Gael ar chor ar bith, ní rud sláintiúil é, ní rud maith é an méid sin a chailliúint. Ní bheadh éinne ag iarraidh ceann eile a chailliúint. Dá mbeadh an rud ar an chos céanna le Cuala bheadh an scéal céanna ann. Aon fhoireann mar Oulart, tá an-dáiríre, tá an-mhacánta faoin Chumann Lúthchleas Gael in Oulart. Is áit iontach é i Loch Garman don Chumann Lúthchleas Gael agus níl aon dabht faoi ach bhfuil gach duine. Teacht agus focal mar a bheith aige linn. Frank Flannery, comhghairdeachas. You're Leinster champions, how does it feel? Fantastic. I'm just over the moon for the lads, like. God, they've gone through some heartache and we just didn't really speak about it, like, we just want to win every game and she's the heart and desire. There can't be ever question about this group, they keep coming back, so I'm delighted for them. But you also needed focus and I suppose nerves of steel there today because when Cuala came back, we were asking was it going to be the same old Oulart of old, and you answered the questions well. Yeah, we did, and we used the ball well. I think when the second half against the wind, we said be patient and work the ball, and that comes from up there. If the head is in a good place, you'll do that. So delighted. What about the goals? Crucial goals, especially the one before half time. Yeah, we should have maybe had one before that with Nicky as well, but Tomas took it very well his first season, and we're a bit fortunate with the second one, but you need a bit of luck to win championships. All right, well done and enjoy the night. Thanks, Michal. Thank you. So bainisteoir buacach mar sin, well tá siad ag fanacht le fada don lá seo, so nílmid chun a thuilleadh a rá anseo. Muintir Oulart an Bealach a bhí i gcluichí ceannais Chúige Laighean sé huaire, chailleadar gach uile ceann acu ach féach ar na haghaidheanna thall ansan san ardán, an corn ar deireadh ina seilbh acu.